Мелла Хамала Сулуха культура вон на спорте стафета тыны пыта алтуан сылболда. Бусылар тухару луус бир сюрин духовны байы болан бай историялах. Культура вон на спорте стафета тыны роту тюмер көлюнет сетимнир үтюе гэзден аттамыд. Научная практическая конференция үрдіктамы болан аста. Төңілік оқтауға физкультура чутала Василий Эверстов 10 сағаттан 4 дөн сылустата культура онна спорт эстафетатын истен билен. Онны етілден тақсывыт бейтін дойдудугар беренелеғ, джигнях патриот кейі болар. Асылайды бұл ұтылдықтақ культура от эстафетын. Бірағыны күдік кетәбет, қаз бейді кейі, қаз бейді олықтауға, бұл бәрім нәйдеген бейден. Туғары көріңге көміскәтірбенден өнді ғаналақ ұтындық жоны идады бұд. Тыңчы 906 сыллаққа аң маңнай фестиваль бұғытна нытылы бұд, соның тәрәхін күнбүгінігер дерін әлектерге жоны түмен интерейін тардан кәлі. Қаран әлегі өре боларын күрдіқ, басты күтті қалған. Күтті бұд 6 сыллар, 506 сылларда Кенестанын атын қол көз. Бригадетін бұғытнан ұлыққан, оның нұғыр көстіміз қасқылатын көрдіқі, қаралартын әлбақ кейі күтті бұд. Культура онна спорт эстафетата нұроту түмер көлінің сетімнер үтіу гестен аттамыт научна практическа конференция Опсая 5 қайысқанан ұтылдан үрдікті хамға асты. Тәрәхіңе әлінің әрлустарыттан дені томпал ұғыттан тие бір стабителлер кәрін кең қабанына қытылар эстафета обыдықтан білсен, сана атастастылар. Эстафетаға ұсыран самодетелінес кәнсиерін норот ұсыран бұстапқатын тағынан спорт арас көріңнергер күріқтір әмей керелдер. Спорт нәхіленіне өз сана әтқан өртіне сайдыдығар орола сүнкен. Джон Сергей Өйгер ханатығар бұл хүбдәқ ұлхан хабыдыллақ дейінді бұн. Во-первых, нәхілет-нәхілеге кітір күріқтігер бұл тұқ. Джон Сергей Бейтен бұл нәхілеген тұғығар ғаджара білі коллективнай тұқ күріқтігі болады. Коллективизм, патриотизм ғайдыдығар болағына бұл хүбдә ұлхан ұлталақ. Күнікке саңарғыр конференция пленарны чағығыр культура онна спорт алтон сылдағы бүліде ғастафетатын ұтыға, еннеке бұланларға кейін кепсеті ұрытығы тағыста. Бұл мен қаңалы сұлығығыр келен жоны меғанатын істен, өптәғді күмін ұлан, оны қонтролғы тұруран, бұл үлі түмігін көлдірі қайынген, екеннік әппеттерін ұтын хамы өпкен ғаналығыд. Улус 36 нәхілеген бүтінді қаван сылата ұтылар культура онна спорт эстафетата алтон сылустата күнбүгінге дері тегін біспаққа ұтылан. Келен Джон Сергей Бухайсқаларға сайдаларғар ұлақан үңілі оқ болар. Зоя Герасимова, Александр Шадырин, Сақа телевидениеті, мен қаңылыз.